Kulandireni tu konse kumene muli mawa bwino walerotu limene lili lachiwiri langa dzina ndomwe lija Captain Sunes Josi kuchokeranso kumpano pa 92.7 Yanga FM. Lerotu mprogramu yanga ndilikonkujaso ku Branta sindikuchoka kwayi nkhani zikukula dziko la Malawi, nkhani zikuchuluka. Ndikulandireni tu amfumu Emmanuel Oluleya Makatani kuchokera komwe kwa Lunduko kwacha bwanji kumeneko ku Branta ya mfumu. Ntiro kutandimba ndiana amwiyo alolo lakalusesenya mpinjipinji komanso matoko kwana msungaku tikujako zili bwino ndithu tabwino komanso kwambiri neso ndikulandireni mfumu kuti kaya kumeneko mwadzukako bwanji komanso ndiwalandira Malawi wonse dziko lonse la Malawi koposaponsa anzathu amene ikunja makamaka ku South Africa kumene kuli chipwirikiti kwambiri pamene anthu ochuka kwambiri akuonekabe kuti adakaona zovuta malingana ndi mchitidwe anzathu wa South Africa othamangisa anthu obwera kumeneko. Koma ndimafuna ndikulimbitseni mtima kapena kuti ndawalimbitseni mtima kuti boma la dziko lino komanso Malawi awonse kunoko tagwirana manja kusonkha patali kuti mwina kapena tithe kupulumutsa miyoyo yanu Malawi kumeneko kuti mukwanitse kubwera kuno. Koma kuno ku Blantyre ndinene kuti ine ndadzuka bwino. Ndikunyadireni tu amfumu kuti landiranso mawa lerolo tichitenge chinthu cha nzeru. Kudzuka ndi moyo ndi chinthu chopambana, ati kugona mchizolowezi komano kudzuka ndi chifuniro cha Mulungu. Chabwino nkhani imene takuyitanira ni amfumu apa tisachulutse gagandiwa. Inuyo mwangati mfumu, nkhani ya kusemphana kwa pakatikati kwa anzathu a chipani cha DPP pakatikati pa mtsogoleri amene ya Peter Mutharika komanso ndi wachiwiri kwawo, mukuyimva bwanji nkhani imene inuyo ngati mfumu ya ndodo? Makamaka ndimafuna ndikonze kwambiri kuti kusemphana pakati pa mtsogoleri komanso wachiwiri wake ukaita nkhani kwambiri ikuoneka kuti sikuyenda moteromo chabwino, koma kuti zikuoneka kuti maofesi awiriwa pali pena pake pamene mwina kuti timpamvetsetse pakutivuta mpaka lero. Chabwino, ineyo nkhani zimenezi ndimafusidwa ndi anthu tsiku ndi tsiku. Tsopano vuto limene ndimakhala nalo ineyo kunena kwa kuchita exaggerate kapena kupereka uthenga olakwika kwa Malawi zimene zikutivuta kwambiri ku Malawi kuno. Andimbuyo anthu atandipanikiza nayo nkhani imeneyi kwambiri tinanena kuti ineyo ndikuyesa kusaka chilungamocho ndikachipeza ndibwere nacho. Nawo nkhani imene intayenda maofesi imenemu makamaka ku ofesi ya president komanso ku ofesi ya vice president ikuoneka kuti chenicheni chimene chikuchitika makamaka sichikumveka bwinobwino. Komano mwina ndimafuna nditsutse kunena kuti kusemphana kulipo pakati pa president ndi vice president. Ineyo ndikuona ngati kuti padakali panopa tikanga tikudya fulumira, koma nkhani imene ilipo ineyo ndikuona kunena kuti ofesi ya vice president ndi ofesi ya president mwina kutheka kuti anthu ena sakuyankhula nako bwino pazifukwa za mwina ma personal issues ndi zimene zikubweretsa pambalambanda kuti kuchita a president ndi a vice president sakugwira ntchito bwino kapena sakugwirizana. Koma ndimafuna ndibwerere mbuyo kapena ndimafuna ndikumbutse mtundu wa Malawi kapena ndikumbutse ni captain kunena kuti maofesi awawa zikuoneka ngati kuti kuyambira mautsogoleri ambuyomu sitimaona bwinobwino kagwidwe ka ntchito zikuoneka ngati kuti pali malamulo ena amene ali okwepa tikakhala kwa nanzunga timayankhula choncho amene samamveka bwinobwino kuti kodi vice president kagwidwe ntchito kake kakuyenera kakhalika mtundu wanji. Zimeneno mwina mukaziyang'ana kwambiri chifukwa choti mwina mbali ya ofesi ya president ikumwina sikuchita support pa chinthu china kapena ofesi ya vice president sikuchita support chinthu china ofesi iyi ndi zinthu zijano zikumaonesa ngati kuti pali chinkulirano pakati pa president ndi vice president. Inu mukoza kundikhulupirira sindipita kutali, ndipite kutonsa alliance imene inalowa mu 2020 if I'm not mistaken mboma limene lilo atangolowa mmene muja kungotanga ngati si chaka ngati si zaka ziwiri
kunapezeka kunali mkoke kumene kuja mpaka vice president Dr. Saulos Klaus Chilima kubweresera milandu ndi anthu 82. Komano mukoza kuona munthu amene amapita ku court anali vice president amene ali Dr. Saulos Klaus Chilima. Komanso taona kumene kuja kupane kunena kuti iyayi panalibe mgwirizano umene tinagwirizana kuti pakhale tikhala wina 5 years wina 5 years. Kubwera ine yake wachilima kuti iyayi tinagwirizana kuti tikhala 5 years. So it was zovuta kwambiri kuti timvetsetse kuti kodi chenicho ndi chani. Now mukayang'ana udindo wa lero uli wa president na vice president, mupeza kuti a president akugwira ntchito zawo, a vice president akugwira ntchito zawo. Pamene panabwera mpungwe ndiponena kuti a president anachotsa maudindo ena mu office ya vice president. Pazifukwa zimene a president akuzidziwa, zimene president zimampasa mphamvu kuti akhoza kutenga mphamvu zina kupititsa ku office yake, pazifukwa zimene mwini wake akuzidziwa. Mwina tinaona no mpungwe kuyambira pamene iyayi amaijeni asasa kuafuna, iyayi a president ndophangira, iyayi a president zisizikuenda. Koma ineyo ona kwanga ndikuona kuti a president iwo ndi a vice president wawo ndiona kuti akugwira ntchito mmene akuyenera akugwirira. Chifukwa mukamuyang'ana president sakukamba za vice president yake kuti akwanyoza, mukamuyang'ana vice president sakukamba za a president yake kuti akonyoza. Koma kuti ifeyo no tazilowetsa zinthu zijandale pakuoneka ngati kuti pali chipwirikiti. Mwina kuyamba kwanga ndiyambe choncho captain. Haitu chabwino makatani mwalongosola momveka bwino, wakumva wamva ndithu zikumveka ndithu. Nkhani imeneyi imakhala ikuvuta ndithu pachisanzo zimene mwapereka ndithu ku chipani cha UTM. Tikaonanso tu zipani zingapo ndithu zimene zabwera mbuyomu, kuyambira cha UDF, kuzabweranso DPP, kuzabwera cha Joyce Banda. Mpungwe ndithu ukumabwera pa katikati pa anthu amene wa vice president ndi president. Mukuona kuti makamaka chimachitika nchani, makamaka kumakhala ndithu mchikulirano chotani kumene kuku pa udindo umene uwu. Ineyo ndikayang'ana kwambiri ndimangoona ngati kuti zinthu zizimayenda ngati chizolowezi. Office ya president ndi anthu ake, a vice president ali ndi anthu awo. So ndikuona ngati kuti mwina chifukwa cha chizolowezi chimene tikuchokera kuchoma kukana president ndi vice president, chifukwa tikatengera ngati kutonse alliance sindipita kutali yani, kutonse alliance zinthu ziye zimachita kukwera pambalambanda. Tawaona pachakwera akunena kuti ine malamulo akundilola ngati anthu amalala ndivomereze kuti ndikoza kuyimaso 2025 kuti ndizavoteredweso ndikoza kuyipa, of which anthu aja anakambirana zimene a Saulos Chilima anazulula kuti tinapatsana 5 years. So zimaoneka kuti utsogolo umene alipo udalephera kulemekeza zimene anagwirizana. Koma mukadzayang'ana utsogolo umene ulipo lero sitinamvepo kuti anthu aja adagwirizana kuti amuthalika akachoka kapena kuti amuthalika akhapo 5 years, amaijeni asazakhaso 5 years. Sitinamvepo zimenezo. So zili ngati kuti no mwina mukazikuyang'ana ku chipani cha DPP kuoneka kuti atsogoleri ena ali ndi ma personal interest kwa iwowo. Komanso mukayang'ana kwambiri chimene ine ndikuti chikuvuta kwambiri andi chichamalala chimvetsetse kwambiri. Chikuvuta chachikulu chonena kuti a president amene tinawo pakali pano Professor Peter Mutharika ndionena kuti mwina term yawo yomaliza kuganiza kwa ineyo, mwina term yawo yomaliza ikoza kukhala inoyi. Sindikukhulupiranso kuti mmene ndikwadziwira president Mutharika kuti angadzanene kuti ndikuyimaso 2030, ine sindikukhulupirirawo chonchoyi. Komano zikuoneka kuti kumafuko kuli anthu ena amene akupanga theory kunena kuti tizipanga izi mwina kapena ine amene ndikufuna ndidzaime upresident. So zimene zijazo chifukwa mukayang'ana makanda office yake kandi MP amakanda office yake ndiye kuchipani kuja kuli anthu amene mwina akumadzaganiza ona kuti maijeni asawa ndi amene adzatenge mpando 2030. So kuli bwino kunena kuti mwina ifeyo tikonzeretu zinthu kwa leroli kuti ine ndidzaime mu 2030. Mukayang'ana kwambiri mukamva kuchipani cha DPP kukumveka mphekesera kunena kuti aujeni akupanga zonena kuti afuna adzaime 2030, aujeni afuna zoti adzaime 2030. Mukayang'ana mwina pali anthu atatu kapena pali anthu 4. So anthu amene wawa ndi amene akhoza kumapereka mpungwe ku office ya president osadziwa. Anthu amene wawa ndi amene akhoza kumapereka mpungwe ku office ya vice president osadziwa. Mwina pakakhala kuti chisanzo mmene a president anatenga mphamvu zina kapena anatenga ntchito zina za a vice president kupitisa ku office kwawo, ndiye kuti anthu ako a vice president ngani ndionena kuti ndiye kuti
a president sakwafuna vice president kwa president ku ndiye kuti mwina ena akuzana da pande kuti zachita bwino ife ndiye kuti awa sakhala ndi mpaka mwina popita 2030 nkhani imene ikuvuta ndionena kuti mwina akulu ena DPP akumakhala ndi malingaliro onena kuti Mai Jane Ansa adzakhala ndi maganizo onena kuti chifukwa linali vice president ndiye mmene zatire mu chifukwa kuti awa a president wa akusiya mpando ndiye kuti ine ndikonza kuzakhala president koma mukaziyang'ana zinthuzo sizikuoneka choncho chifukwa a president akadzatula pansi udindo ngati dali ndi maganizo mmene ndimaganizira ineyo 2030 sizikutanthauza kunena kuti automatically ndiye kuti Mai Jane Ansa akukhala president sizikukhala choncho koma kuti pazakhala ndondomeko imenenso anthu aja azapite ku convention kumene kuti azasankhidwe munthu amene adzalowe malo ma president iwo so chimene chikuchitika papa ndi misunderstanding mwina mtendime pamenepo. Amfumu ninakupasani nthawi mwalongosola koma mkatikati mwa kulongosola kwanuko ndinagwiramo ngoja imodzi imene mukulongosola kuna kuti ngati nkotheka mwina a president a Arthur Peter Mutharika akhoza kusazayimira 2030 pamene popo inuyo simukuona kuti ngati president adasankha vice president okhala Mai Jane Ansa automatically kuti a president wa atati muna mwake alengeza kuti right now ndikupanga resign kapena pakadali panopa ineyo basi sindiyimiranso 2030 simukuona kuti oyenera kutenga mpando akhoza kukhala Mai Jane Ansa ndi pamene pali misunderstanding kuteko dziko lino ngati dziko lino likudutsa mukusochera ndiye kuti likusochera ngati maganizo amenewo ndimafuna kunena kuti president akasankhidwa muteremo amakhala ndi vice president wake pakali panopa amene ali Mai Jane Ansa zimene zikutanthauza kunena kuti ngoli tikukamba pano Mutharika atanena kuti lero ndachita resign kapena kuti zina zimeneno zikunena kuti Mutharika anene kunena kuti no ineyo sindikupitiza pampando ndiye kuti automatic izi sikutinso nzokambira anaso iyayi sizotinso tizichedwa nkumauza anaso iyayi ndiye kuti president akhala ndi Mai Jane Ansa limodzi pamene bakumvani zimene mpezo nzodziwikira kuti president akhala Mai Jane Ansa komano akhala Mai Jane Ansa muteremu iyi ya 5 years yokhayi koma pamene tikupita ku 2030 kupa president Mutharika akunena kuti zimene zikuonesa zione ngati waja sayimanso imene ndimaganizira ine imene ndimaonera ineyo komanso iwo ajawo atakhala kuti akunena kuti ineyo sindiyimanso ndiye sizikutanthauza kuti Mai Jane Ansa abwera automatic pamene pakuvuta pali misunderstanding kwambiri kapena pali chimpirikiti ndi pamene popo Mai Jane atakhala kuti president na kuti sakuyimanso ngati imene ndikuneneramo 20 makamaka masankho a 2030 ndiye kunena kuti chipani cha DPP chikuyenera chizapite ku convention kapena chizapita ku convention kaya wina afune kaya asafune chizapita ku convention chimene tichita akasankhe munthu amene adzayimire chipanicho ndiye kuti nthawi imeneyo udindo so makhala ndi president ndoti Mai Jane Ansa kaya ndi ndani wina aliyense asakhala ngati munthu wamba kumene kujako Mai Jane Ansa akadzafuna adzachita kuyima kuti anthu asankhe amene akunenedwa kuti amene kusadzapita ku convention anthu kumene koko adzakasankhe akadzakasankha anthuwo ndi pamene azambe adzakhala president wa chipani osatinso president wa dzikoyi kenako ndikumene kuti tiza zapite amene ali adzakhale ndi moyo nthawi imeneyo adzapite ku general election kukasankhano munthu ameneyo koma izinso ndikuna ngati dziko zikutichepesa kwambiri chifukwa chonena kuti tikanakhala tikumthandiza Profesa Peter Mutharika ndipo malake kuti tikonze mavuto amene ali dziko muno muli mavuto akuluakulu dziko muno mavuto amene anasiya ulemuyakwera ndi Malawi Congress Party ndi akuluakulu kwambiri so ndi maganizo onena kuti maganizo amene kwanena captain pamene popo maganizo amenewo ndi amene ambiri ali nawo koma nkhaniyo sili choncho Mai Jane Ansa ngati automatically kukhala president ndiye kuti Mutharika lero kapena teremu inoyi anena kuti apanga resign koma ngati Mutharika akukhala mpaka 2030 koma ndachofuta china chilichonse ndiye kuti chipani chiwena uzapita ku convention ukasankha munthu kumeneko. Amfumu malingana tuni nthawi mwalongosola mokwanira apa mwina mawu anu omaliza pamene mwina mukhoza kupata mbasulanso mwina pene sinakwanisireni kufunsa ndikupaseni a minute mutimalizire motani mpulogalamu yathu ya kummawa kuno. Ndimafuna kunena kuti mdziko muno muli mavuto
asabanga ya ninapira ntchito sindikuthandizidwa mafuna dipo pali zambiri mbiri taonapo anyamata aje amati mafutu soldiers amene adagwira ntchito yotamandika kwambiri adakadandaula pali zinthu ngati zimenezo zofuna nonga diboma liziyang'ana zinthu ngati zimenezo kuli mavuto mdziko muno amene ama business zinthu sizikuyenda chifukwa chonena kuti tikuchokera ku dziko lovuta la 5 years laja kwera loja chikezi losowa mafuta ine ndimaganiza kunena kuti nduna ma MP makansala akuluakulu aboma atamaganiza zinthu ngati zimenezo kuli nefi imene inabwera ifune ijayo ayithamangitse ipereke ngongole kwa anthu zithandize kudzutsanso dziko lino chifukwa ndimafuna ndikuwuzeni amalawi kunena kuti dziko lino kuti likayende bwino limayenda ndi anthu ama business makamaka ang'ono amene amagulitsa tizinthu ting'ono amene aja mabusiness awo amayenda kwambiri amene amathandiza kuti msonkho wa boma uzipezeka mosavuta so ndimaganiza kuti tizilimbana ndi nkhani zopanda paje zosamveka bwinobwino zosagwirika zopanda mutu pamene mukayang'ana nkhani ya president ndi amachenera sawo ndi anthu abwino bwino kutakonso mwina usiku amayankhula kapena dzulo anayankhula kuuza na maprogramu ife kunoko ndikumana iyayi president ndi achiwiri awo sakugwirizana kwachitika zakuti ine ndimazoona ngati zimenezi sizitithandiza tiyeni abale athu ku South Africa akuvutika kwambiri tiyeni tomato athu amene kalima tigulitse tisonge ma 500 kwaja ma 1000 anthu akuvutika dziko muno muzinthu zosiyanasiyana tithandize Professor Peter Mutharika tathandize maijeni asawo tithandize Kanko Abdullah Bele